রঞ্জিতকে সুস্থ করার জন্য যারা হাসপাতালের বেডে শোয়াতে পারবে, যে বা যাহারা সমষ্টিগতভাবে যদি হাসপাতালের বেডে শোয়াতে পারে, আমি অনুপ নাথ তাদেরকে বলছি, আমি ঘোষণা দিচ্ছি এই ভিডিওর মাধ্যমে, আমি তাদেরকে 50,000 টাকা দেব। বেলাইনো ওয়ানা সিসা খাবানি তাকু তাই বকক সং নরক পুলানি ভিডিও নগৈ মাখনা তিনি বরং বনা sa Ranjit Debormano बुथारै मानायनो 50,000 रां होनानै नै जे घोषणा खालामदोंमोन अनुप नाथ नरक पुलानि भिडिअनो नरक दिनै कौरावनो बुजिमाखना दिनै आसिगादनि दिनै बरंबना MLA Ranjit Debormano जे रम्बै बुथारै मानाय सुरै मानाय बनो 50,000 रां होनानै नै घोषणा खालामदोंखा अनुप नाथ बेलायनो वानाम सिसा हेदे बेलायनो किमा सिसा के tabuk sini borong-borong sa Ranjit Debormano o 50,000 ni rang bai sabo bothanai sini tipra sarok de na o thangrai bosongni bororok de obono ani tini norom thani question tongnai na di sini MLA borong-borong sa Ranjit Deborma जों गोबां मानो नुबो जों ससियेल मिडियानि बिसिंफोरावबो बांलादेशनि फायनाय इलिगेल इमिग्रेन्ट दङ अ इसिनोतै जेबो दाबो साइट गै दंमानि दै अ बांलादेशनि फाय हाफायनाय रायजो जायातै फायनाय दङ अ आब्रंनि बागै जे सामुं बाङै दंमानि अमनि बागै जे तिनि बरंबना sa Ranjit Debormani sakawo amsake kena nangkhana na sini tipra sarongno khanango sini tipra sarongno hamjago tei sini tipra sarongni bagui kok sawo hini de tini ba bini sakawo amsake mokol naithok jaya bothanani bagui ba amsake wamo somoi tongkhana obono sini tipra sa tongkosong tongnai lukurok जों काहामके न साइमानो नांनाय जे सिनि बरंबना sa Ranjit MLA सागाव जे तिनि अमाहाय क कतरमा किरिमा सिंसा जे कासावै दंमानि बा खोनावै दंमानि केबा जों निउस रंनि बिसिंखै जों खोनाय मायाखौ बिनि जे अक खोनाय दंमारंनो baksa kok phirongmung rimarok tei ini against je o Anup Nath je oitosar khainan bagui ba akorman khainan bagui je kok krak saijongmarok o kok rongno tui sini tipra sarongni khukti rogo social media ni phasingti rogo ang samarok khanayako tei borong-borong sa Ranjit Debormani khukti bo o kok rongno tui bo saklai marok haikeba kok phirongmung rimarok bo nugui mayako keba ang tini saramusungma hingke omose sini tipra sarok masasuk jodi sono khorosasuk MLA no omhai hini dumki rewi tongka hingke sini tipra sarok hingke 12 घन्टा से समय नागलाक हेदे 2-3 घन्टानि बिसिंगनो जों फंसायनो गारिखौ फुरतुबुवै जों गारिखौ फुर साकाव गारिवै अ 12 घन्टा पुंया सानि न संखाय लांजाखामो एरेस्ट खायजाखामो केबा ini oma haike ko kotorma abo bui khnamaya kogrok heda kirima singsa kogrok ini bono jara rombui buthar manai rokno suri manai rokno 50,000 rang dinani घोषणा खालामदोंमोन जे Anup Nath केबा बिनि फासिंगो खतिनि खरसासो पासा मारक नुखना बा बोनो एरेस्ट खायनानि बागै
borosasuk sasai tokna oboni bagino ang tini sanani musungo khabani takok tei buso dunia belekeno raida ukrikha dunia belekeno tabuk ondokar o ondokarni bising o ondokarni bagino tini jatre pot sai tongo nugyangui tongo hamya samung khlai tongphano tini nuglayangui tongo tamni hingke duniao pohor krikha duniao ondokarni bagino tini bororok nogol khulaya nglai tonglai lai thangnai rogo tini fireman biswaji chong hal kathang kathang o bororok baino lama kasui buthajaka tei omo siniya tini police officer rok ek tara dui tara sal kathang kathang kogui khiglai rijak baikha keba tabuk hingke tini borong barang sar Ranjit MLA ni phasingosi tini nokol kasomjak keba saimanya bo jorao o halo hamyabo klaino bo jorao o tamhnai o gothnao klaino keba lekeno abo khasu khasu tini borong barang sar Ranjit Debormani sakao tini naidi omsike sawi tongmano social media o phaiye keba nung ang tini social media tei bothanani kokle bat sirigadi kisisa montri rono kok thaisa hamya sagradi keba nung ang tipra sarok nge tini no tini ni bisingno arrest khaijaknai tini ni bisingono romjaknai keba naidi phatar hani phainai o khangrai rok khe tini busuk kok rak rakai tini sawi togoi man orono sung tini tipra sarok wangsungmani nangnai khabani takotei bukso tini tipra sarok sung tabuk kha sinani nangnai tini tipra sarok tabuk wangsuglainani nangnai tini tipra sarok tabuk thansa anglainani nangnai omo sara sini tei panchinani tei sini thangai thangnani tei sini ostirokhono sung manani sung omo hai positiono sung jotono thansa keba kok baksao sung phailaya hingke sini tei bachinani lama kwrwi khabani takok tei bukso norok kwbangmano agirogobo norok nugui faigana sini baksa baksa buri bwsarokbo dojarok bai pherawi gojakmani nosto khaijakmani abo ang jagarok pogoi thangka tei omo simiya kwbangbano tini rep khaijago bwtharjago rifrigjago tini o hasakao tipra sarok tini omo haingui tongo tabuk o duniao khabani takok tei bukso oboni bagino ang bar bar no sanan musungo tabukni dunia hingke ondokar hede ondokar keba nini ani bagui tipra sarokni bagui hingke ondokariya nongkha kok thaisa no sadi keba nonokhai nokol khunai keba omo hai borok khe tini sal kwthang kwthang phanongthung social media ni bisingo phanongthung tini sawi tongphano omorokni phasingo khe tini ondokar nokol khuya oboni bagino tini saragui tongoi man bole nung ang tipra sarok hingke tini thaisa kok bai se boma singno tini rombui langjak khai tamo keba aboni bagino sini tipra sarok belai kheno sung wangsungmani dorkar sung buini ukloko tongoi buini dofani chukli bai
जों हिमलायै tei जों sini tipra saroni osti rokha tei sini tipra saroni sini power khomota जों te tisawai mangla habang tahuk te bukso tamni hingke sini unistribe tipra sarok जों jotono ekota angna nangnai habang tahuk te bukso जों sini unistribe tipra sarok जों jodisono जों ekota angui maya hingke omo hai bororok teibo buskangni salo teibo kok kotor sanai nini sakabo sanai ani sakabo sanai tini bubagrani sakabo sanai yaba tini khoroksa MLA no se tini 50,000 rang riwui bwtharnani bagui gusna khlai tongo yaba buskangni salobo te khoroksa MLA omo haino sajak sangnai tebsa puruke tini bubagrano attack khainani bagui borok sasanai tamni bagui hingke tini tipra sarok tini aro masa uro masa tola masa ngui tongmani bagui tini o phatar hani phainai rok borok tini kiriya tei borok lasiya borok tini sahos kai tini o tipra saroni sakao tini kok sawi tongo khapan tahuk te bukso oboni bagui ang paithakon norokno sanan musungo जों wasuglainani nangnai tabungni o jorao जों thansa anglainani nangnai जों kaisa jagao जों himlainani nangnai omo haisara जों o toka kosomni toka kosomni bosokni जों kapiwi manai जों borokno जों meseni manai जों joto unistribe joto borokno जों thanjao khailema kahike asa sawino tini okokno ang orono mothaka okok thaisa thaini satani o chaya chuya rok sajak marok tongkangke norok ano nakabaidi tei aino hai hainai video norok bai malai isinai jotono susto kaham kwrung tongbaijadi paithago jotono no khulum tika।